Бурный бергига стелла хочолный майда, кин хочолный бегнал, ты джене салахан хачен турбутан. Кедах джеллер, он эльбах квартира лах джеллер, административный и тени социальный бектер саластра хачахтанна. Это был мой стелл команды с бригады литера. Теттан, ики бригада, вон ему на войне бригада. Бы тина был лахан доктор Жупонгута, был доктор социальный бектер, вот он был. Сахалы Туратыга коммунальных қағайыстыва онынан бригады түлелгер, көмеға нанжы Кускайттан, мені қаңаластан, қаңаластан, Нюрбаттын она сонтартын текелілер. Бахар тақсатын кытта уытын, тоңматын ден бүйтін, нүйтін сөкәтілер. Сөте биектері сколы қачуылығар қолбатулар, онынжы Кускайттан модулына қачуылыл жән сылағынан қатшайдылар. Борнега был бы глан Ельдер Ханигур Борисов туз контролюгар лабер джигастахат и енчулюгар тюхерер улетин кёрдем. Халық тоқтыр кытта кепсеттем. Букен оперативны біліқтыр түмен мүнне хытта, уапаққы бұ бектер барыта саласқы хылбы ноқтақтыр ден сұрудақ бердем. Бұ бе джигастахы бол бұ түген бастадан түген ғарақын балғайды. Бұ бершенесе білді бәт түген түгенерін сұлы сами олақан көтеуіне қайыстығы өлеті аджамматты. Экенен бу улахан бүгүн майгы болуп деген техникке сугус болот тепте жамытты жамытактырый вотук күйөр арыга вотук күйө туру шекенге Бахар кенде нехлеке ки бустак түхер серетери дилер, холокта хоскола джейтигар түхер дилер, оскола бару лехеттере, көмекелен сонна тута утер сиддере ахы бөлі терендилер. Бәға түркен байдатты кәләндер барды, комиссиялар кәлен барды, тоқтаптыра мұрағат келе аткен ыждақтыра де чугас эжиим оғолары баалар онны бара бунген бие онны бар тоқпыт холбуулары ба бәк буулуата бәбет иккен имбелитеннарга ыырахан күн бүгүн хочолуне чөлүгер түхерер үле тоқтолу суук салганнар чөпчулан эттеха хочолуне икки үй солоктоогу сылаахынан катчен турбутан улус барын электериттен олох жаха коммунальный кахайыстыбатын бары үлеһеттере уонна жукускайттан каңаластан Хангаластан эбие күз келен мәгәһәңге булан толыру туллан. Күн бүгүн Ленин улусатын тоқсус сетени он бирес, онастрот улусатын он тоқсус нөмердәк жерлергәр сылаһы бердилер.